kabuntag. Kaya pagsubang sa adlaw. Oh. Sunrise in Pook, Talisay. Pagkanindota tanaw, no? Linaw sa kayong dagat. Medyo may pagkahunas. Layo-layo ang dagat. Pero nyo, katanaw ng view. Oh. Wow. Sunrise ni in Pook, Talisay. Nindota tanaw sa adlaw nga may pagsubang. Oh. Awan niyo. Parisan pa sa tingog sa manok o tingog sa langgam plus tingog pagid sa dagat. Oh, mga lapya sa mga balod. Ano tayo paminahon? Hindi pag nanilhig diri. Buutan kayong nanilhig diri sa lakot. Oh. Nindot kayo tanaw, no? Kita ninyo? Mao gi pagsubang sa adlaw ning sayong kabuntagon diri sa Pook, Talisay. Oh. Ito ay nangaligo. Dito yung mga tiguang diri ganahan mga ligo guro ni. Ay dang langgam naglupad-lupad oh. Oh. Kaya mga dedaran nga nag-walking diri sa dapis baybayon. Tambal sa mga sakit-sakit sa kalawasan. Oh. Ganahan mo mag-walking diri, ari diri kay libre diri, way bayad. Dili lang gid siya nindot kayo. Pinobre lang pero libre masad. O tanawa ang pagsubang sa adlaw. Wadto pa kag Manila Bay nga niya may Pook diri nga libre. Oh, nindot kayo. Tuanas manang. Daghan na pag red horse dala ni manang. Ay wala basiyo na nini. Sikat ni mga small no. Gabi nakainom sa kusa kabit botilyang Marley. Daghan des baybayon mag-inom dahil magabi. Ayay.